Bilesiz be, Gúlxadisha, 14-dekabr qanday kún? Bilemen, Nargiza, 14-dekabr Qaraqalpaqstan Respublikasınıń mámleketlik bayraǵı qabıl etilgen kún, bıyıl 30 jıl toladı. Usı sáne múnásibeti menen Jaslar isleri agentligi Qaraqalpaqstan Respublikası basqarması tárepinen zamanlaslarımız arasında sorawnama ótkizemiz. Qáne, kettik. Assalawma áleykum, 14-dekabr qanday kún? 14-dekabr? Yaǵnıy erteń. Qayda ol? Neshe jıl toladı? 30. 30 jıl, durıs juwap. 14-dekabr qanday kún? Qaraqalpaq til xalqınıń kúni. Neshe jıl toladı? 30. 30. Bilmem. Bilmeydi ekenmen. Qaraqalpaqstan Respublikasınıń bayraǵı qabıl etilgen. 14-dekabr qanday kún? 14-dekabr Ózbekstan Konstituciyası qabıllanǵan. Zamanlaslarımız biz jollaǵan sorawlarǵa qay dárejede juwap bergenligin kórip gúwası boldıńız. Bayram múnásibeti menen ekinshi sorawnamamız óz juwmaǵına jetti. Endigi sanlarda kóriskenshe, xosh, saw-salamat bolıń.